Ирткен чылда телекейде хара тас паазы тӱс парған соонаң разрезтер сидіксіністері пасталған. Бюджетсер тӧлеглер парысха ӧӧн налог ла ікі хатап тӱс парған. Ирткен чылда кӧсті темір чолҷа тартхан ӱчӱн тӧбін коэффициенттер хыйа алылғаннар. Хоза 1 марттаң таможня тӧлеглері кирілген. Анзы хара тасты Индиязар паза Хыдатсар кидеркі чолҷа тартчатхан компанияларға найтың аар теелген. Кӧсті читірген ӱчӱн хорадығлар ідӧк ӧс парғаннар. Амды 1 тонна хара тас паазының 70 проценті алылча. Ырах Востоктағы порттар пастыра ысчатханнары ідӧк сидіксіністерге урунчалар. Хара тасты темір чолҷа тартхан ӱчӱн турғызылған квоталар пастағы кварталда пӱкӱле толдырылбааннар, 300-че муң тонна садылбин халған. Хайзы разрезтер мындағ оңдайларда хара тас хазырын хызырыбысханнар, тоғысчыларны отпускаа ысхылабысханнар. Ӧӧркі чӧпте ирткен чыылығда компаниялар пу отрасль парыс пирер ӱчӱн пос чӧптерін тимнеп саларға парламент кнезі пос саринаң федеральнай ӱлгӱнең тоғынарға молҷас салғаннар. Федеральнай ӱлгӱ сығар алнында киртістіг сылтағлар поларға кирек. Пасха даа регионнарда хара тас парыс ағылбинча, аннаңар Россия правительствозы хайығ айландырар тіп ізенчелер депутаттар. Республиканың уламох кӧп чуртағҷылары юристтер полызиин тикке ал ползыннар тіп кӱстенче ӧӧркі чӧп. Ол сидік оңдайларға кір парған киннег кізілерге, кӧп палалығ сӧбірелерге, харибда одырған улусха иділче. Пылтыр депутаттар оларға ідӧк СВО араласчыларын, ол санда пос холындағы компанияларда паза Донбасста 2014 чылдаң сығара чааласхан оларны паза оларның сӧбірелерін хоза кир салғаннар. Ідӧк Хакасиядағы істеніс ветераннарына юристтер полызиин тикке пирер сурығ кӧдірілче. Пос алынҷа тиліс программазы, хысхаҷахти ИПР, иң не чуға хоныхтығ регионнарға хабасчаң оңдай. 2020 чылдаң сығара анаң Алтай крайы, Алтай, Калмык паза Тыва республикалар, Псков облазы, прай 10 регион тузаланчалар. Пӱӱл программаны 6 чылға узарадыбызарға паза андар Хакасияны кир саларға чарадығ алылған. Ирткен чылның салтарынаң республика парызы кинетін тӱс парыбысхан. Анзы хоных сурығларына кӧні теелген. Амды Хакасия азахха пик турарға хабасчаң проекттерге федеральнай ахча алар. Мында регионға туза ағылар, ахча кӧп тоғынҷаң кӧстеглерні таллап аларға кирек. Сағамғы туста бюджет парызы алюминий паза хара тас сығарызынаң кӧні палғалыстығ пол парча. Че оларнаң пірге хасхан ИСП-ні, аал хонии ас-тамаан тоғынар пірігістер тӧстирге киректелче. Пӧкчең пасха даа килкім сурығлар иледе. Мының алнында регионнарға тиліске чылда пірер миллиард пирілҷең. Пӱӱл нинҷе позыдылар, кӱскӱде ле пілдістіг пол парар. Азынада сананыстарнаң республикада сағам 80-ҷа аймах проект пар. Программа Россия синінде чарадылар.